Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-de anga na·simangna tangka kamaaniko ra·baja, indiba mingsa na·simangna namgipa skianiko ra·baha. Na·simang title aro thumbnail-ko nikeba ma·sigenok. Iano namgipa skianiko anga na·simangna mesokatna gita am·enga. Na·simang an·tangtangni phone-ko rim·dapgija ba touch ka·gija na·a lock-ko kulina gita man·gen. Na·simangni phone-ko rim·dapgijane bel sepango donemingna na·a lock-ko kulina gita man·gen. Nang·ni lock dongipako face lock, fingerprint aro na·a jeko dona uako na·a kulina gita man·gen ne. Hai an·ching video-ko joljol niangna, iakora maikai donna gita nanga. An·ching video-ko bon·e niemingna ma·sirana mo. Da·ode na·simangni phone-ni setting-ko skanggipa open ka·bo, maming application-ko download ka·na gita nangjawa. Indakemingna na·simang iano search ka·bo ne. Ia name dake nibo, na·simangni phone-o donggenma dongjawama ukode aganna gita man·jawa. Indiba bang·a phone-on iade dongane smart lock ne. Smart lock. Na·simang iako setting-ko sandibo ne. Indakemingna anga iano click ka·atenga smart lock-ko. Indakemingna apsan dake ianon smart lock-on click ka·ataibo ne. Da·ode iano na·simangni lock dongipako kulichengbo ne. Maidake dona na·simang iano kulibo. Da·ode na·simang iano maidake donna gita am·enga, na·simang iano skanggipao nibo ne iano. On body detection iano na·simang click ka·bo ne. Ia skanggipao. Iano na·simang on ka·e donbojok iako ne, angade on ka·e donmanaha. Da·ode iano na·simang name dake nibo. Use on body detection. Da·ode iano na·simang name dake bon·e poraina gitaba man·gen, ianiko poraie ma·sina gitaba man·gen ne. Na·simang ianode nang·ni sepango phone-ko doneming sakgipin saldoatgenchim ong·oba automatic lock kuliaigenok. Bewal chel·kale mo. Chel·eba ong·ja, sepangeba ong·ja, namatitak, na·a rim·nara sokja, ra·enara sokja dake bewal chel·kalen man·aia ne. Indakemingna aro na·a lock kulimingna na·a face lock-ko off ka·bo. Indakemingna gimikko off ka·emingna lock-ko saldoataibo. Indakemingna nang·ni be·eno mobile-ko nangdikataibo. Ian dakeba man·a ne. Da·o aro gipin, na·a maming touch ka·gija maikai kulina gita man·gen ne. Da·ode apsan dake da·o ia mesokgipaoba ia on body detection-oba na·a touch ka·gija phone-ko kulina gita man·a ne. Da·ode nang·ni sepango nang·ni mobile-ko sakgipin ra·emingna lock kuligenchim ong·ode uan automatic lock kuliaigenok ne. Indakemingna ia gnigipao anga na·simangna ia gnigipaniko name dake talatna. Ia gnigipao click ka·bo. Click ka·emingna da·ode na·simang ia gimiknikon name dake poraie nina gita man·gen. Indakemingna uni ja·mano na·simang iano a trusted place gipao click ka·bo ne. Indakemingna na·simang iano nang·ni nokni area-o location-ko donbojok. Location-ko dongenchim ong·ode, iano dongenchim ong·ode, na·a select ka·emingna donbo, iano search ka·emingna. Indakemingna iano dongenchim ong·ode, iano na·simang nikna gita man·a, ia wilwila kakketode, nang·ni phone automatic lock kuliaigenok ne. Da·ode na·simang ma·sijokmo. Nang·ni nok boundary-o badita dipet man·a, na·a location-ko donbo. Indakemingna nang·ni lock-de, nang·ni phone-ni lock-de automatic unon kuliaigenok ne. De, da·ode na·simang ma·sigenok, iasan na·a phone-ko touch ka·gijaba na·a kulina gita man·gen. Indiba na·simangni phone-o iandakgipa option-rang dongama dongjama na·simang try ka·emingna comment-o aganatbo ne.